When nag-conduct tayo nga tatay iti drug bypass operation tayo iti barangay poblasyon kasi na po nagpaliga tayo nakagatang dati pusher buyer tayo kada iti subject tayo ket dati nga drug bypass operation tayo ket kadwa tayo nga iti provincial drug enforcement unit tayo iti Banna Municipal Police Station ken iti maritime group so dati dati subject tayo ket ni Jomar Cortez iso na kati street level individual kit babang kada iti drug bypass operation tayo kat naala tayo nga rod or nagatangan tayo isuna di aming pito nga siya iti maatak nga shabu nga balor iti 6,800 so malaksit kada jay naala tayo nga suspected shabu kit na adapit naala tayo nga caliber 38 nga dalinaon na nga talong live ammunition So malaksid iti panaglabsing na sir ito'y panagikot ti illegal drugs sa daka di pa iti manam na mga kaso o maipilakan po na sir? Malaksid lang na jay paraan si RA 10591 iso dito may isa dayjay ken dayjay nga pare-parnalya pa adapi nga pare-parnalya so kaya dayjay nga may isa nga may kuwang kaso kinyana. Okay. Sir, kasano tayo maminitor at yung nasa nga individual? Actually sir di uno Jamariro August tarumurumar tinaganan. Actually dito di sir na bypass man idin nung nag-plea bargaining. So minonitor mi ta gigimat matiltiliumi nga drug operation mi kat iso ti bagbagadang may sapay gibumbuno ken aktibo manin. So dayjay nagvalidate tayo to test by ket nga na idi January ket isulat tamo iti obrana iso dayjay nag-conduct tayo iti drug bypass operation tayo kada iti February. Na-establish tayo sir malaksid ti panaglako na no susar pa isa? Yes sir, dayjay ti impormasyon nga nakadateng kinya tayo dayjay nga ron nagconduct kami iti test by kinya. Segun ken kuana sir makadandanon pa iso na ti probinsya ti Ilocos Sur tapnon makipallod sir. So nakita tayo laeng no kasunod kalawa iti transakan na kadagiti illegal drugs. When sir, tati madamdamag mi ta pagkanalaan na iti Ilocos Sur tangar data makipalpallot makadandaan dati Ilocos Sur kun kastoy mo diti Ilocos Norte. Actually data adot ti grupo na nagigi grupo na ngamin madama may pangay balbalid no talaga nangagi nga grupo na no involved lang iti dagi pallot or involved dapat illegal drugs. So na kat may bilang kadisan nga big time no street level. Actually sunat may bilang street level individual ng isuna. Okay, so tatawag gundaway sir aday ti alegasyon na ba nga ada kano ti imun una allegedly nga duwa nga individual sakbay nga aday ti presence iti PNP Nueva Era nat makunatay sir. When dahil takit nabayag nga kastay bagbagadan actually dahil nga kinabayag kon diti akas hepe ti munisipyo ti Nueva Era ket hasta amin nga matinimi kasta mati bagbagadang gasto iti napasama ada muno na dagita ket idepensadan ton sir no dumano ti korte di kaso. Okay, lastly sir mensahe tayo kadagiti residente ti Ili ti Nueva Era pakasaktan iti illegal drugs. When dawatik maman nga dati sir nga undaw nga agapil man iti publiko tayo ken nagyamang kami iti publiko tayo so dati man ipipibak niya tayo dagiti allegedly nga gibumbunong kana kagusto sa ti droga iti Ili tayo nga Nueva Era akas ko nakidin nga iti bago nga nagtugang nga hepit tiket isi kwami iti illegal drugs iti Nueva Era isu lang iti makita mi nga isukti may isang problema dito ket babaan iti pinagtinulong iti LGU ken iti kapulisan ti Nueva Era ket agbalik kami kumasuk pumida itong illegal nga drugs iti Ili nga Nueva Era.